Bung. Oi. Capek bawa kamari, Adi. Ka siko apo? Eh, baliak, baliak. Kah, buat kah? Ngopi ah. Tu, tu, tu. Yakin anjiang ni. Kondik tu, pa, pa, pa. Nyo bajalan, nyo bajalan, nyo bajalan. Nyo bajalan, nyo bajalan. Ado dapeknyo panjang, dapek nampak dapeknyo. Ha. Dapeknyo moyang deh. Eh, lah sudah dalam kapalo deh, nah, baburu ya. Imbau, jangan ka jajak dah. Imbau lah, basorak. Kuah, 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 ya. Basorak ka ateh tu, nyo urang ka ateh tu. Ah, tu ah. Jan, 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 ka ateh. Badia lah, oh. Kan nampak baliau ni? Kabu. Di bawah tu, Kak. Macam ni lah, yang. Mana yang jadi? Dah banyak tu, banyak tu. Ambil je, ambil je, ambil je. Biar aku ambil. Lah lari, lah lari. Hah? Ha, tu masuk rimbo tu, ha, tu. Mana nampak dah, no? Tak nampak deh. Lah nyo urang, eh? Lah nyo urang tu, tak tahu, tahu. Sini lah, tadi, bang, bang. Hah? Ya, tu lah. Aku apa je ni? Oh, samo pari. Anjiang ko dah mambawa, Mak, ah. Taruih! Jangan buang. Eh, pantuk. Eh, dak sakik. Pantuk urang kan, ada.